mosike moja Robinson ande ngoro kwando musomba rie egento nale gukwana egente kigyachandire wananchi kucha gwaito bono marogo bamo no kuboria omusikenya mukunga ringana ryakorete negento getarikia negento getatogogeti ntuna baraitore local leaders twategerere birengere bya wananchi baito kurwa bangina kurwa bagaka kurwa basaye egento bagote bangeringa tige university echa ige town genda Kisumu Polytechnic inga yebekere Kisumu town genda Mombasa genda Nairobi genda Kisii University no ere town no ebekire Polytechnic no ebekire town ebintu bikogera byabe university ebekwe town nebinge nari bono no bori abana bararangirirwa banga kyaboro university bamanya asere elia Nyamoko University yaje kyabonyo n'abanyamira atoka jete university yaito elia twasabete echenyamira iga sarabu ekonya abantu Nyamoko University ngento kelia korete totebeka ene ngento kelia korete kelia togo kerukanga asamangana siasa isa crowd management yani ngarende tigankwanere igankoregento nduera telo mukachi unyamira township issue yarenge mesa ne ye university university ye igere state project la state project titoko yanchera irworo sana ime yamira ntobwate na security no abana baito barasomere buye oro sana ime ki abanyoru telecommunicable ki abanyoru is far away korwe town ya Nyamira nande ntoko afford koira abana because ito chiko kwagacha paka chi police station yo chirari la abana aya onye no bole mobo kwano Nyamira ntobwate bole mobo isaile kera toke mbata kitako bomenta na botoko bomenta because ntobwate ngento aba sheria bakurukana compulsory acquisition bagwa kwayo bole we are ready to vacate lakini university yakoreki ejiji Nyamira na elegere giro we town ya Nyamira omo sikenya moko twatebiwe kiabanyoru is a sin of crime kara kilia sichibese chikoire 100 million jameli totara chaga goteba goegwe another 500 million alo number 2 riria ekero mwarengelo bwe rice president this tactical politician called Ruto we like him he's our president igo kwara bange tabagana ali abuya iga ukareta chi placard egento getarenga se program yeri tuko gekaretwa kisiasa giaso etera ki gwa 40 years segel gwa 40 years bolo ko bekerande university tali state university twasabete Nyamira Yorie ile ya President mwenyewe alisema ati walikutana na mchumbe wa North Mugirango huku Kilgoris wakasema mambo ya university na president mwenyewe alisema ati Nyamoko amekuja tena kumtangaza ama kumsema ati alitopoa siri na watu wa Nyamira wanauliza watu wawili wataweza sema university wataweza decide university itakuwa Kiaponyoru. Watu wa Nyamira wamesema university itakuwa township headquarter. Basi Kiaponyoru wali. Ngayo mwana ararwa gikera mache. Kurukia Kiaponyoru kogenda roche. No baba no sobo mama. Kogenda ukurukuru wanyu tutirine kurukonate yokoenda tinga. Ochikonyora mache abana bachikotumeka. Bono renda abana bachikobere university ibone ko iru orora Kiaponyoru anyo yoka yesi kirwa singa abana batamire asinga ya mache atayo. Tiga banda batake kine chibese 500 million ne chikiko mege simo kia mache. Kirari bono Nyamira amacharo arrangement amacharo ko swachi school otu abasororire rete university Nyamira asabana baracha bange basome bono ari no enye ninjiri kole mwo abantu baru abakitinge ndi Kiaponyoru kera nege tarego kina kitoko kora guse engencho yeribera n'abantu bagusuka ku North Mugirango toroji school pass basoba abantu bakogera ubo president batange ndi bantu babaire lakini sengencho yerikana sababu cyane sato chikogerebe kwa set town center nambe ntanga ni ntobwate Elvaro Hospital sabana baitu bagosoma bagendoro bachokora chikosi ede babwena abantu bani nyagitari ali number 2 ntobwate police station ito no headquarter Nyamira asamagana security abana se university bikona mine binge bikore kororo outbenera abo gose kendega kosi mbatakire security le maximum sana so gaigese headquarter police headquarters no chire gaigese town no university egwente kubekwa negento kende ase abana bakomenya chinyumba asikira accessible ne para boigo bona kare shunga mangana achire paka Kiaponyoru secondary egente kinkeyo nkiabete ngakiumwaga nyagara makare governor na arwegete chibese budget 100 million ya ariko genda ne university Eldoret kora mangana ayuororo
nawe yeye cross bone ga University of Kisii na era cross ya mangana University Nyamira gaiga kipache tyo cross ku Kisii abara into bwati Nyamira county ba kore discussion baigwana ninki ya korgendo kye Nyamira gaiga bona ke murai oyomo North Mugirango akwimuka bweko manyana ngochire kore University cy'abanyo ene gosorie mbe na ndako gosuru Nyamira tubwati Nyamira National Polytechnic ere North Mugirango Tigasukuri kucha mangana North Mugirango abeke abana funza banga Polytechnic area abantu basome